Pernah kepikiran nggak, kenapa panda yang kelihatannya kayak beruang malah makan bambu setiap hari? Faktanya, nenek moyang panda seekor karnivora, mirip beruang pemakan daging. Buktinya, panda masih punya gigi taring dan sistem pencernaan karnivora. Namun karena perubahan lingkungan jutaan tahun lalu, sumber daging semakin sulit, dan panda beradaptasi ke bambu yang melimpah. Masalahnya, bambu itu rendah energi dan sulit dicerna. Makanya, panda harus makan hingga belasan jam setiap hari. Untuk membantu makan bambu, panda punya ibu jari palsu yang memudahkan menggenggam batang bambu. Jadi meski sekarang vegetarian, di dalam tubuh panda masih tersimpan warisan karnivora.